हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 30 Shloka 2. Putra Aarti Darshana Vashat, Putra Aarti Darshana Vashat, Putrarti Darshana Vashat, Putrarti Darshana Vashat, Aditi Vishanna, Aditi Vishanna, Putrarti Darshana Vashad Aditir Vishanna, Putradi Darshana Vashad Aditir Vishanna, Tam Kashyapam Nijapatim, Tam Kashyapam Nijapatim, Sharanam Prapanna, Sharanam Prapanna, Tam Kashyapam Nijapatim Sharanam Prapanna, Tam Kashyapam Nijapatim Sharanam Prapanna, Putradi Darshana Vashad Aditir Vishanna, Tam Kashyapam Nijapatim Sharanam Prapanna, Putratir Darshana Vashad Aditir Vishanna, Tam Kashyapam Nijapatim Sharanam Prapanna, Tvat Pujanam, Tvat Pujanam, Tat Uditam, Tat Uditam, Taduditam, Taduditam, Hi Payovrata Akhyam, Payovrata Akhyam, Payovratakhyam, Payovratakhyam, Tvat Pujanam Taduditam Hi Payovratakhyam, Tvat Pujanam Taduditam Hi Payovratakhyam, Sa Dvadasha Aham Acharat, Sa Dvadasha Aham Acharat, Sa Dvadashahamacharat, Sa Dvadashahamacharat, Tvayi Bhakti Purna, Tvayi Bhakti Purna, Sa Dvadashamahacharat, Tvayi Bhakti Purna, Sa Dvadashahamacharat, Tvayi Bhakti Purna, Tvat Pujanam Taduditam Hi Payovratakhyam, Sa Dvadashahamacharat, Tvayi Bhakti Purna, Tvat Pujanam Taduditam Hi Payovratakhyam, Sa Dvadashahamacharat, Tvayi Bhakti Purna, Putratir Dashana Vashad Aditir Vishanna, Tam Kashyapam Nijapatim Sharanam Prapanna, Tvat Pujanam Taduditam Hi Payovratakhyam, Sa Dvadashahamacharat, Tvayi Bhakti Purna, Putratir Dashana Vashad Aditir Vishanna, Tam Kashyapam Nijapatim Sharanam Prapanna, Tvat Pujanam Taduditam Hi Payovratakhyam, Sa Dvadashahamacharat, Tvayi Bhakti Purna. Putratir Darshana Vashad Aditir Vishanna, Tam Kashyapam Nijapatim Sharanam Prapanna, Tvat Pujanam Taduditam Hi Payovratakhyam, Sa Dvadashahamacharat, Tvayi Bhakti Purna. Putratir Dashana Vashad Aditir Vishanna, Tam Kashyapam Nijapatim Sharanam Prapanna, Tvat Pujanam Taduditam Hi Payovratakhyam, Sa Dvadashahamacharat, Tvayi Bhakti Purna.